Mo bann kamarad, bonzour, bonswar. Mo espere zot tou korek, dan Moris e dan lemond. Donk, azordi nou dimans 27 septam 2020. Dan sa video la, mo ti anvi koz enn kout lor Angus Road. Donk, le skandal Angus Road. Vwala, nou plis ki 2 mwa apre bann revelasion ki Roshi Bhadain ti fer lor enn seri de malversasion, selon li, lie a lakizision bann terin par Pravind Jugnauth. Donk, bann malversasion ki ena lie plis ki 17 an de sela, 2001, ankor 2001. Wi, donk, Roshi Bhadain inn vinn de lavan, li, li pe angaz enn konba mintnan, li pe pas a lofansiv, on va dir, dan le konba kont Pravind Jugnauth, inn amenn bann dosie tre so, pou ki lapopilasion va trouv bann zafer, trouv bann revelasion, e ki li inn demontre avek prev a lapwi ke ena bann malversasion dan lakizision enn terin. Donk, azordi, mo pe zis trouv enn deziem zafer, se ke Roshi Bhadain, vandredi, li'nn revele ki se enn deziem terin osi ki'nn akerir. Donk, mo lir seki mo pe trouve lor sit lexpress.mu, ki mo kone se enn sit fiab. La vente du terrain d'Angus Road, les pétitions électorales, la contribution sociale généralisée, et cetera. Les thèmes abordés par Roshi Bhadain lors d'un congrès à Triolet ce vendredi 25 septembre. Roshi Bhadain a révélé que Pravind Jugnauth aurait acquis un autre terrain non loin de la Claris House, à Vacoas, pour la somme de 7 millions de roupies. Document à l'appui, il a soutenu que la transaction financière a été faite hors de la vue du notaire. Dans le document, on peut lire la présente vente pour et moyennant le prix principal de 7 millions de roupies que Bel Air Sugar Estate a reçu hors de la vue et sans le concours du notaire soussigné. Mais dans le statement donné à l'ICAC, il est dit que Pravind Jugnauth a donné un chèque de 3 millions de roupies. Mais les 4 millions restants ont été payés à qui ? Que fait l'ICAC ? Où en est l'enquête ? Que fait l'opposition ? Qu'ils démissionnent tous pour qu'il y ait d'autres élections générales. Vwala. Donk, kouma zot pe trouve, ben, ena enn seri de soz ki'nn demontre ki Roshi Bhadain inn vinn de lavan. Roshi Bhadain, vwala, li ti dan MSM avan, li'nn desid pou fer so prop parti politik. Se enn om tre pwinti osi, nou bizin dakor avek sa, dan so domenn, dan lafinans, dan le forenzik, vwala. Li enn dimoun ki bien pwinti dan sa domenn la, y a okin dout lor la. Ek vwala, li, mintnan, li desid pou angaz enn zanr de krwazad kont Pravind Jugnauth, parski se li ki'nn denons lakwizinn dabor, la fameuse cuisine, e inn montre bann Morisien, vwala, kouma le pei est dirigé. Bel Air Sugar Estate, mo konn sa landrwa la, hein. Mo konn Bel Air Sugar Estate a Saint-Félix, mo konn sa landrwa la tre bien. Parski nou ti ena bann gran dimoun ti pe abit lor sa Bel Air Sugar Estate la, se ti enn landrwa ant Batimare ek Rivière des Anguilles. Donk, Saint-Félix, donk Bel Air Sugar Estate Saint-Félix, se enn landrwa tre zoli dan Moris. E seki mo pe konpran, Angus Road, sa terin la osi apartenir a Bel Air Sugar Estate, hein. Donk, sa terin Angus Road la, se enn terin ki apartenir a Bel Air Sugar Estate, me li pa trouv a Bel Air Sugar, a Bel Air, li trouv a Angus Road, Vacoas. Donk, Bel Air Sugar Estate, se enn landrwa ki mo kone. Donk, kan mo ti tipti, mo ti pe al laba. E se vre ke an 1998, se l'enn de bann premie plantasion, donk bann sugar estate ki'nn aplik VRS, Voluntary Retirement Scheme. Donk, nou ti konn bann dimoun laba ki kite, zot al res dan lezot landrwa dan Moris. Sete domaz, hein, parski sete enn tre zoli landrwa sa, enn bann landrwa pli zoli ki mo'nn vizite dan Moris. E tou ti ena basin, tou ti ena kanal, tou ti ena, sete enn vre paradi sur terre, sa Bel Air Sugar Estate la. Me zot inn fer tou bann dimoun ki res lor, ki ti pe res laba, pran zot VRS, ale. Lerla enn etablisman inn repran tou bann terin la. Se domaz, hein, me sete enn vre paradi sur terre. Ok, bref. Sa skandal Angus Road la, be, li demontre osi ki, vwala, nou ena bann politisien ki ena bann pas drwa, kwa. Zot, la nou pe koz par milion e de milion de roupi. Twa, Morisien, be, to pe pran loan, to bizin pey komie lintere lor enn loan, enn ti bout terin, 5, 10 pers terin. To pe pey milion, to pe pey to loan, plis to lintere, tousala, lor plizier lane, lor 15, 20 an. Me kan nou get sa bann skandal la, komie milion nou pe koze, hein? Nou pa pe koz 2, 3 milion, nou pe koz de dizenn de milion de roupi. Me se enn pei kot vreman, se enn pei vreman ki inn fini konpletman koronpi. Kot pena okenn meritokrasi, pena okenn, se trist a vwar ki enn pei kot, vwala, enn Morisien, enn fami ki anvi aste enn terin, li ena otan difikilte pou aste enn terin. E terin pe vinn pli ser, Moris, deza tre ser. Enn parti nou lakot inn fini vande, hein, avek IRS, tousala, inn fini vande. E mintnan, to ena bann zafer koumsa ki deroule. Plizier de milion de roupi, e pa pey lanrezistreman, valer terin la, apre komie lane, tousala. Se inkrwayab. Inkrwayab. E dosie la, li sipoze al ICAC osi, hein. Depi 2011. Me depi 2011, pena, inn gagn blokaz. Lanket pa'nn avanse. Donk, ICAC bloke, ICAC pa fonksionn indepandaman. Lapolis, non. DPP, nou pa kone. Zistis. Bon, eski lazistis ankor indepandan, Moris? Donk, tou sa bann institision la, bann pilie enn pei, be, vwala, nou met enn biro anti-koripsion, Independent Commission Against Corruption, so non, independent, ena le term independent ladan, me mo trouve tou bann lanket laba pe res kwinse, pa pe bouze. Skandal Saint-Louis, to gagn Collendavelloo inn step down, inn demisione, me la nou gagn skandal akizision enn terin, be, dont le Premier ministre, Monsieur Pravind Jugnauth, le nom evoke dedan e li direkteman konserne, me li pa vinn rann repons osi a Roshi Bhadain. Roshi Bhadain pe fer so travay, li mem li pa dan le parlman, li pa dan lopozision, me li pe, omwin, li pe amenn bann dosie de lavan. Lopozision, ke fer lopozision? Be, kestion nou poz nou, me lopozision ki pe servi dan sa pei la? Ekoute, mwa, mo panse, get sa. Tou sa la, se enn sistem inn fini koronpi konpletman, sa. Le sistem politik e Moris inn konpletman koronpi. E apre, seki arive, se nou gagn politisien seki nou merite, se popilasion, se mwa mo fot, ou ou fot, nou tou dimoun nou fot ladan. Nou gagn sa bann kalite dirizan la depi lindepandans. Se nou tou nou fot. Se enn fot ki kolektif. Se nou tou, nou pa'nn vote, nou pa'nn ena refleksion ki nou amenn enn, nou kre enn pei, enn nouvo sosiete, kot nou ena progre, nou ena ledikasion, nou ena le konba kont lapovrete, tousala, nou vinn konpletman enn pei zis de profiter, de roder bout, entre guillemets, kouma enn term bien koni. Mais c'est incroyable. Le pays, il est complètement à l'arrêt, là. E mo poz mwa osi lakestion, ben, Bruno Laurette, li gagn problem avek enn chek, lapolis aret li. Enn chek de 8000 roupi, sais pas quoi. Alor la, nou pe koz des millions et des millions de roupies. Mais que fait la police ? Que fait sa linstitision ? Eski vremem ena enn zistis pou tou dimoun dan sa pei la? Mo pa krwar, mo pa panse. Se nou ena enn zistis a de vites, voire plusieurs vitesses. Pena okenn zistis. Dimoun al kokin amor, al kokin Lexi, al kokin Kotomili, pe gagn trape. Zot pe al kokin 500, zot pe al kokin, vwala, zot pe al kokin bann zafer kouma, zot pe gagn trape, me la nou pe koz par millions et des millions de roupies. E mo panse, mwa, pei la inn fini, kot inn arive la, tou bloke e nou dan enn linpas, pei la dan enn linpas. Kouma pou sorti dan sa linpas la? E mo pa kone. Mo pa kone ki pou arive. Enn mari linpas. E seki pe arive aster, se nou pe trouve ki MSM pe koumans dir ki bann piromann ki pe anvi devir pei la anba lao. Me Pravind Jugnauth inn dir sa dan so diskour resaman, enn alokision, voire enn ot group sosiokiltirel ankor. Mo pa kone, mwa. Lepep, nou pe pey tax, lepep pe pey tax, pe pey komie zafer? Pravind Jugnauth pe gagn 500 000 roupi par mwa, plis ki 500 000 roupi par mwa, me pou al pas letan dan sosiokiltirel, pou al dir, pou al fer bann zafer koumsa, me se pa bon, se enn sistem ki fini koronpi, bann kamarad. Nou fini, enn sistem nou fini konpletman, la mo pe trouve, nou konpletman koronpi. Kouma nou pou remont sa, repitasion pei dan... E koripsion, se le pli pir ki kapav ena dan enn pei, sa. Sa afekte tou. Koripsion, se le pli pir zafer ki kapav arive dan enn pei. Parski kan enn pei koronpi, be, dimoun pena konfians dan bann institision, pena konfians dan Leta, e peti a peti, sa degrade. Sa degrade. Vwala, bann investiser osi, avan vinn Moris, zot pou get sa, zot pou dir, me ki pe arive? Ok, se tre grav, hein, se tre grav. Se enn mari linpas, la. Enn move kalite linpas. E malerezman, be, to pe trouv MSM ki pe konverti sa, ki pe rod fer sa vinn enn zafer kominal, malerezman. Me bann dimoun ki pe fer sa, zot ena zot lintere a defann, sa se sir. Mwa, mo trouv sa lor Facebook, tousala. Ou kone, li pa an kasiet, hein. Se tre au vu et au su de tout le monde. Nou trouv sa bann komanter la. An tou ka, lor Facebook, to al lor kelke group, to trouve ena bann dimoun pe kritik sa mouvman 29 out la. E toutswit, kan to get sa bann profil la, se souvan bann fo profil. E ke bann dimoun ladan ki, vwala, zot pa vinn de lavan avek zot prop idantite, zot bann fo profil pou laplipar. E zot pe propaz bann fos nouvel, bann fake news, vwala. Sa, bann kamarad, sa, li evidan, se enn kou di pouvwar. Parski kan to get bien tousala, kouma fonksione, ba, to trouve ena bann koneksion avek MSM, hein. Se evidan. Se telman evidan. E sa bann zafer ki zot pe fer la, me se zis pou protez zot bann aki. Se bann dimoun ki tre reflesi ki pe fer sa. E se pa bann zenn, hein. Se pa bann zenn. to ena kelke militan ladan e kelke personn ki tre, tre politize, vwala. E mo trouv sa lor bann post, vwala, mo get sa lor bann post, e mo trouv boukou zafer. E vwala, se bann dimoun ki vreman zot lintansion, se diviz lapopilasion. Zot ena zis sa kom lintansion. Me kestion mo poz bann dimoun ki vot MSM, tousala, bann dimoun ki na rien a vwar avek sa bann peti group la. Me kan ou aste enn lakaz, ou pe pey loan konbien milion roupi, lor 20 an, ou pe bizin travay dir pou pey ou terin. E kan ou pa peye, be, labank vinn sezi ou terin, sel bay levi, tousala. Me kouma ou, le votan, le dimoun ki vot MSM, kan ou trouv bann zafer koumsa, koripsion koumsa, bann pas drwa koumsa, kouma ou santi ou? Eski ou santi ki tou dimoun trete zisteman a Moris? Eski ou santi sa? Mwa, mo pa santi sa, hein. Kone sa video la, kone bann video ki mo'nn koumans fer, se Wakasho ki, kouma dir, le gout dwil ki'nn fer deborde le vaz, sa m'a konpletman degoute. Mo'nn koumans fer bann video. E mwa, mo pa sipoze fer sa bann video la. Mwa, mo'nn fer sa bann video la parski sitiasion telman vinn grav dan Moris, parski koripsion, pena leadership, nou ena enn premie minis, vwala, ki, nou ena bann skandal koumsa ki vini, nou ena enn premie minis ki pe fer Lenn pran kontrol nou pei, nou, me kot nou pe ale dan sa pei la? Se pou sa ki nou'nn rod lindepandans an 1968? Eski se pou sa? Pou ke nou ariv a enn sitiasion osi pouri ke sa? Non. Donk la, seki bizin fer, be, se lopozision bizin pran so responsabilite. Roshi Bhadain pe dir zot demisione, me zot bizin demisione. Zot pou kontign res dan parlman, la parlman ferme, me zot pou kontign 4 an tous saler, konbien, 100 000, 200 000 roupi par mwa, e loto, tousala, alor ki popilasion pe soufer, popilasion pe, 100 000 somer biento, det 400 miliar. Me pei la inn fini net. Pei la inn fini net. Pei la inn fini net. Ena enn transfer de rises ver le politisien. Bann, lepep pe pey pou bann politisien an se moman. Sistem la inn konpletman fini, konpletman fini. Donk la, mwa, mo trouve ena zis trwa solision. Kot nou arive, ena zis trwa solision la. Swa zot res kouma zot ete, zot pa fer nanye, 4 an. 4 an zot res koumsa, me nou kone 4 an dan ki sitiasion pei la pou ete, mizerab konpletman. Dezieman, lopozision demisione. Fer parsiel dan tou bann sirkonskripsion, ek presion pou telman gran ki pou bizin enn eleksion zeneral. Trwazieman, zot bizin koumans fer lagrev, grev zeneral, blok pei la net. Bann fonksioner, tousala, me aret get zot peti lavantaz pou linstan. Zot bizin get lavenir zot zanfan, lavenir devan. Zot bizin koumans mobilize, zot bizin koumans, zot bizin blok pei la. Zot pena swa. Vwala. Si zot pa fer sa, be, li pe al dan enn bankrout konple. Pei la pe al dan bankrout. Si pena sanzman aster la, be, pei la pe al dan enn bankrout konple. Ou pa trouv okenn lezot solision. Ok, ok, bann kamarad, mo fini la mem, me mo dir zot, pou zot evite ki sa problem la agrave dan sa fason, sa direksion ki pe ale aster la la, me zot bizin mobilize. Zot bizin mobilize, fode pa zot tom dan provokasion, zot bizin mobilize trankilman, non violan, me fer lagrev. Sel solision, se fer lagrev. Zot bizin fer lagrev pou blok sa sistem la. Sistem la, li pe fonksione gras a ou linpo, ou tax ou pe peye, ou bizin fer lagrev. Ou bizin aret pey MBC, kouma mo dir, ou bizin tari le finans, koumsa. Ou bizin blok pei. Zot bizin blok pei. Pou sel fason ki zot kapav fer kiksoz bouze. Mwa, mo panse se sa. Ok? Ok, mo dir zot tou, bon kouraz. Bon kouraz. Zot bizin kouraz an se moman. E mo swet zot tou enn bon dimans. Bye.